8 августа ТВ и радио на Патриаршей представляет третий городской фестиваль фейерверков. Диджей Баттл, лазер-шоу, супер-фейерверки и хедлайнер праздника диджей Демид Резин. ТВ и радио на Патриаршей. Мы дарим праздник. Генеральные партнеры праздника. Официальный дилер Nissan Премьер Авто, Сбербанк, Мегафон, Агрохолдинг Акашева и цифровой гипермаркет «Матрица». Марий Элын рӱдолаштыже гына огыл, а республикын районлаштыжат сайын илаш лиеш. Волжск олаште, мутлан, тӱзатыме паша умбакыже шуйна. Тушто корным олмыктат, тоштемше пӧртла гыч еҥ-влакым вес вере кусарат, илышлан кӱлешан объект-влакым чоҥат. Тидын годым бизнес еҥ-влакат ӧрдыжеш огыт код, сай илыме условийым ыштымашке нуно шке надырыштым пыштат. Корным пытартыш гана кунам тыге олмыктеныт, Волжск олаште илыше-влак огытат шарне. Тений тыште корным ыштыме паша майыштак тӱҥалын, да кызыт мартеат кая. Кушто лаке-влакым тӧрлат, кушто посна участкым, куштыжо капитальнын олмыктат. Тиде сомыллан республикысе бюджет гыч 50 миллион теҥге утла оксам ойыреныт. Законодательство дене келшышын, ме договорым ыштенна. Корным олмыкташлан конкурсым эртаренна. Кызыт паша сайын кая. План почеш корным 12 августлан тӱрыснек тӧрлен шуктышаш улына. Олмыктымо пашаште тыршыше организаций-влак чыла жапыштыже ышташ сӧрат. Мутлан, Грибоедовын уремжым налаш. Волжскышто тудым илышын корныжо маныт. Вет лач тиде уремыште ӱдырамаш консультаций верланен, а тышке кажне кечын ончыкылык ава-влак толыт. Тыште але ыштышаш сомыл уло. Тротуарым тӧрлыман, бордюрым ыштыман. Пашам сайын да жапыштыже шукташ манын, кызыт транспортлан уремым петыреныт. Тачысе кечылан Волжск олан тӱҥ Ленин уремжым олмыктен шуктеныт. Мут толмашеш, оласе округын администрацийыштыже ончыкыжым тиде уремыште у саманын йодмашыже почеш реконструкцийым ыштынешт да тӱрыснек тудым уэмден шындынешт. Тылеч посна олаште у светофор-влакым ыштынешт. Кызыт кум светофор уло гын, ончыкыжым шымыт лиеш. Мэрийыште палемдат, олам тӱзатыме пашашке бизнес еҥ-влакат чолган ушнат. Корным олмыктымо шонымашым частный бизнес моткоч сай пашалан шотла. Тыге Ариада ЗАО, мутлан, тений гына корным тӧрлашлан 14 миллион теҥге оксам кучылтын. Тидлан кӧра 30 000 квадрат метр корно ышталтын. Тыгак Марбумкомбинатым палемдыман. Тений тудо 100 тонн асфальтым яра пуаш лийын. Ме тений паркыште у асфальтым шарнена. Тидлан полшышо-влакат улыт. Ариада нерген эше теве мом каласаш лиеш. Корным тӧрлымӧ деч посна тудо олам тӱзатыме пашашкат ушна. Мутлан, тудын ойырымо оксаж дене Волжск ола покшелне фонтанан бульварым ыштеныт. Лу ий утла ынде тыгаяк лӱман ий полат пашам ышта. Тушто кӱшыл хоккей лигын таҥасымашыже эртаралтеш. Тыгак хоккей да фигурный мунчалтымаш дене йоча спорт школ-влакым почыныт. Ончыкыжым спорт полат воктене предприятийын пашаеҥже-влаклан коттедж поселкым чоҥынешт. Кажне айдеме сай условийыште илынеже. Мемнан шонымашна тыгаяк. Тиде корно дене вет меат коштына. Сандене тудо сай лийже манын шонена. Шкенан олалан кажне илыше полшышаш шонем. Мутлан, пӧрт воктене мотор пеледышым шындаш, клумбым ышташ неле мо? Тидым кажне тыглай айдеме ыштен кертеш. А кугурак предприятий кугурак полышым пуэн сеҥа. Волжск олаште тений тыгак тоштемше пӧртла гыч калыкым вес вере илаш кусарат. Программе дене келшышын тыште у пӧртым чоҥеныт да тушко 12 барак гыч 130 ешым кусарышаш улыт. Тиде сомыллан федерал, республикысе да оласе бюджет-влак 150 миллион теҥге наре оксам ойырат. Тыге республикын, верысе самоуправлений органын да предприниматель-влакын тыршымыштлан кӧра Волжск ола у сыным налеш да эрласе кечыш ӱшанлын онча. А кӧн тыгай пашаш ушнаш кумылжо уло гын, тудым кеч-куштат, Волжскыштат, Йошкар-Олаштат да Марий Элын моло районлаштыжат вуйлатыше-влак кумылын вашлийыт. Вет шке кундемнам шке огына тӱзате гын, мыланна тидым нигӧ огеш ыште. Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей.